This is good. I did try and help. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Менің есімім Ержан Истанов. Но нельзя наступать на человека, вне зависимости, нога это или часть тела. Біздің қазақ елінің жанкүйерлері әлем бойынша ең жоғары орында деп айтса болады. Басқа қанша қалаларда болдық, қанша жерлерді көрдік, бірақ біз өзіміздің жанкүйерлер олар сияқты ешкім сондай жанкүйер бола алмайды. Fight number 14 taking place in the lightweight division. Benair Galiev taking on.